Benim adım Osman Şentürk. Yağlı pehlivanım ben. Avrupalıyım. Akasya durağında çalışırım. Ben dedi bu okulda olduğum sürece sen dedi bu sınıfı dedi geçemeyeceksin. Şunu söylemem gerekiyor öncelikle. Benim bu oyunda böyle ölmeme gibi bir ihtimalim yok. İddia ederim bu Türkiye'nin en çok okuyan adamı bu Sinan Kaya'dır. Bu daha bire böyle kendini kasıyor işte resim çekilmek istiyorlar benimle. Bir de bir tane değişik bile samimiyetsiz bir sırıtışı var öyle, tamam mı? Böyle değişik ya, tarifini bile yapamıyor insan, tamam mı? Güvenlik görevlisi sigara içiyor. Stajyeri içiyor. Hemşiresi içiyor. Doktoru içiyor. Profesörü içiyor. Şoförü içiyor kapıda. Hasta yakınları sigara içiyor. Hastalar da içiyor. Değil işte, değil. Cici kardeşim değil, şeker kardeşim, Justin Bieber'ım değil işte, bebeğim, Solyan'ım, bir tanem değil, amına kodum değil. Bunlar çok namussuz. Bunlar zerdüşt. Bunlar anarşist. Bunlar bölücü. Oğlum biz kendimize baksak var ya, kralız, kral. Bak babayı seyret bak. Kralında sürelinde senin böyle karizma adam var mı lan? Adam meşgul işte, meşgul oğlum, meşgul. Kırmızı düğmeye basmak demek ne demek? Meşgul demek. Arama amına kodum, arama yavşak, arama. İbine arama. Hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz? Ortak! Kış! Sen anam yani. Yani kadınlar kendilerini değerli hissetmek ister. Değerli hissettirilmek ister. Kaş. Böylesine zorlu bir dönemde Türkiye, salgının olumsuz etkileriyle mücadelede son derece başarılı oldu. Merhaba. Guys, look! A birdie! It's pretty! Let's catch it! Women. Efendim? Tabii efendim. Odadaki herkes bu saatten sonra ölüdür. Başımıza büyük bir ihale aldık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yani yağlı pehlivan Osman Aga bir pavyon kadınından çocuk peydahlamış. Ne kadar kötü. Gözünü dünyaya açtın açalı amına koyayım, kahpelerle mücadele, şerefsizlerle mücadele, namussuzlarla mücadele. Nereye kadar? Adam yakışıklı, adam karizmatik, adam yetenekli, adam ferişte, adamda ne arasan var oğlum, ne arasan böyle var ya, daha çok ağlara düşmüş olan aslanları kurtarmak adına bu görevi yapmalısınız. Okey? Yok abi yok, vallahi midem kaldırıyor. Yemin ediyorum midem kaldırıyor. Kusura bakmayın, kapattım abi. Harbiden midem kaldırmıyor. Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar. A2 oldu. A4. A14. Rezil ettik. A49. Uyguladığımız kararlı ve etkin politikalar ile büyümeyi destekleyici adımlar önemli rol oynadı. Ayaktasın, hatunu tutuyorsun belinden, hatunu kaldırıp indiriyorsun.
Ondan sonra başladı. Seyret baba, seyret, seyret. Adam nasıl sikilir, seyret. Fahişe nasıl var ya, mahvedilir, seyret. Minibüste arkadaşlar minibüs bizimkiler deniyor. Ama ben neyi seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Kafamın dikine gitmeyi. Ben dinlemeyi sevmiyorum. Ben ne istiyorsam onu yapmayı seçiyorum arkadaşlar. And just like that, poof, Lola's gone. Wrong. Lola's right here, you fucking Brussels sprout. Seks rekoru, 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 seks rekoru. Bana şöyle bir taşlı telefon bile almadın. Bırak taşlı telefonu, normal telefon bile almadın. Senede veya 2 senede bir kere, en fazla 2 hafta. 10 gün, bilemedin 2 hafta. Neymiş? Testo Taylan kardeşimiz bana gay demiş. Yarrağıma kadar desin ama. Alın size cevabı okey. Orospuya bile orospusun demeyeceksin. Bu kadar basit. Abi gidin ne olur gidin ya. Benim sadece bir tane erkek arkadaşım oldu. Yarrak Ali dayı bir tane erkek arkadaşı oldu. Evet. Aradan yıllar geçti. Adam haklıymış. Mehmet abi de vaka vaka Happy birthday to you. Türk kızlar. Türk kızlar. Ha. Ya. Bende hiçbirisi yok. Ne dershaneye gidiyorum, ne ders çalışıyorum. İşte sınava girmiş olmak için girdik. Bütün variyetimi, etimi, kemiğimi bile sümürdü. Sonunda benim de cüzdanımı çaldı. Ne yapalım? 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 Elman bu. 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 Yes it is. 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 Yok lan, ne ODTÜ felsefesi, hikayeleri karıştırdık. Ben o zaman ortaokuldayım. O da lise filan tabii. Yani ben diyorum ki gelmezseniz o çocuğusunuz. Genel ev çocuğusunuz. Salat çocuğusunuz. İbnenin önde gidenesiniz. Aynı abinin gücü, aynı abinin tekin gücü, aynı abinin gücü, aynı abinin tekin gücü. Dolayısıyla ben Tesla olmak isterdim. Wow, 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 wow. Kusura bakmayın, biz de 3 onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Umarım iyisiniz. Umarım her şey yolunda. Murat abi de sanat verelim. Vaka vaka Arda abi de Arda abi. Hoş geldin Arda. Hatırlamıyorum da işte nazik olun, çiçek alın, böcek alın filan. Böcek yok gerçi. Böcek kısmını şimdi uydurdum. Vaka vaka Türkiye dünyada İngiltere'den sonra 2. sırada yer aldı. Arda'nın gücü, Arda'nın tekin gücü, Arda'nın gücü, Arda'nın tekin gücü. Bu gay mi? Saygı nasıl Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Beni kandıramaz kimse. Adamın dövme derdi yok. Alkol derdi yok. Gezme derdi yok. Bunu demiş okutmayayım bu demiş. Bunu demiş verin şeye. Ne derler? Sanayiye. Süleyman kapının önüne gel. Korkak herif. Kapının önüne gel. En son 122 kiloydum. Şimdi birkaç kilo verdim. Biraz yağ yakmaya başladım. Okey. Yani bugün sulh derken bunun barış olduğunu da söyleyelim. Genç seyircilerimiz Şimdi anlasın. bunu sağlamış adam.